Nipah viral besibak tokbakni hoiteno chwng mano bo Bangladesh rogo besibak bufang rogono mano tai India ba Asia tai Australia hai jaga rogo bo tabuk bo kisa misa nukjagui tongo norok saf suthra khaisari jemon manui tokbak chajak rok hakorok hai jate chayaui norok kisa saf suthra khe tongdi tai nokni bagui obono kaham tai chwng aboni bagui porikha rok khainai lekhe je bo jagani hoite infection bisi abo besibak chwng tokbakni hoiteno mano tamoni khe tobongni je bongni bukhua virus bacteria bish abo gobang aboni bagui tokbak chajak rok tachadi tai sinjorok bo manui bisi nokrok khoti khai no gana gini poriskar tondi tai bongni chamung rok no kisa misa rok tachongno kisa misa rok baat khai tongdi tai bacteria chwng obo porikha khaimani bisingtwi besibak tokboni hoiteno mano tai norok aswk kinna kok keha tamoni khe norok saf suthra tongkha haikhe tongmano besibak no gana gini kisa poriskar khe tongdi jemon tokbak chajak rok wakrok tobo aswk wngya tabuk phone kwthwi rok tachadi kisa basi tongdi hingkhe chwng tabuk naidi obo bahai khe chwng o bufang rogo tokbak rok belai no phaio hingkhe chwng abono bahai khe bongno romnai aboni chwng kisa plan khailaimani obo wngkha bufango besibak bahai khe bono romnai abono chwngni bebosta khai tongo mane besibak tamoni khe tokbakno bisi bini uddesশ্য tamoni khe bo belai beraio chao horo belai thio chwng obo horo romlainani nokhorlaimani hingkhe chwng nukha nok thaisingo bono bahai khe romna bagui chwng jal rok net rok chwngkha hingkhe chwng tabuk bono romlaikha manjakha bono porikha khainani bono tabuk bini bukhuk bwsek virus habjak tong abono chwng porikha khaiwi bono test khaiwi bono tam infection ni je bithi charwi bono phiyogor hoipinai bat chwng bini rono hoite je manmani abono chwng tabuk laboratory thrangai bono bini hoite bwsakni hoite bithi eba ruwi ebo khe bini ni hoite je tongmani abono ruwi thwi porikha khainai boso joti bini virus habjak tong hingkhe tai bono chwng je chini je swnambani bithi bono charuwi phiyogwi rohornai tamoni khe borok bo kaisa tongna nango maba bat bono infection kisa kom rohornai naitongni norok to kinna kok kwrwi norok ni porono bo kaham khe tongdi chwng je manchak no wngthani update khai tongnai tai norok tangphano subscribe khaiyako hwnkhe ani channel subscribe khai di nai tongmanai ang bai baksa ani channel no.